Alli puncha mashi yachachik David. Ñuka shuti Leonardo Armijos kan. Ñuka rancia shimita yachachik kani. Ñuka San Pablo yachana wasipi llankawni. Sumaychana Pachamamamanta rimanakuy. Imanalla mashitami. Imanalla mashi Leo, allillachu kanki? Ari, allillami kani. Shamupay, kaypi tiyaripay. Yupaychani mashitami. Mashiko, kunan punchaka imatataq rimanakushun? Kunan punchaka Pachamama sumaychanakunamantami rimanakushun. Alli kawsankapaka imatataq rurana kani? Ñukanchik Pachamamata cuirapay. Ari, Pachamamata cuiranami kanchik. Pachamamaka sumak mikuna muyukunatami kun. Chaymantami Pachamamata cuiranakushun mashiku. Ari, shinallatak sumak yura, mayu, wiwakunatami kuyan. Chaymantami sumaychana kanchik. Shinami Leo mashiku, shuk punchapi rimanakushun. Minchakama. Minchakama mashitami.